niimoodi, nii kui ikka. No nii, amatöör on siin, jumalast tore. Nüüd päike paistab, ilm on ilus. Just hetk tagasi tuli vingelt, sadas lund, täitsa jube oli. Ma mõtlesin, ma ei tea, kas ma saangi välja tulla vidust tegema. Aga nüüd ma vähekene jalutan ja siis teengi üksiti video. Niivisi. Ja nüüd on siis sõike tähtis moment. Nüüd ma peangi teile ütlema, et okei. Eistasin sinna ära Rapla kaardirajasse ja ühesõnaga panin aja kinni 21. mai. Aga nüüd on sõike kõige tähtsam ja olulisem moment. Number 1. Asjad on läinud kõik kallimaks, kuna kütus on kallis. Siis igale ühele läheb maksma see päris palju. 3 korda 10 minutit saab sõita ja kogu see lõbu läheb maksma 60 eurot. Niimoodi, et kallis muidugi on, aga praegu on veel aega, saab vähekene varuda ressurssi, et siis saame ikkagi oma selle kaardisõidu ära teha. Aga mis nüüd selle asja üles veel on? Selle asja üles on see, et seal kaardimakset ei ole. See tähendab seda, et seal saab sularahas ainult maksta. Nii et selles mõttes kõik, kes tulevad osalemad, siis peab sularaha kaasas olema selle, see 60 eurot. Siis mulle käidi idee välja veel, et kelle võiks kutsuda, et meil oleks lõbusam seal. Ja siis oli niimoodi idee. Idee sinest on selline, et sinna meiega mõõtu võtma kutsuks siis need, kes siin rallisid kajastavad. Meil siin, kui detsembris tegime väikese loosimise ka, et siis et kõik need tiimid, kes meil siin on, et nendest kutsuksime siis mehed ja nuta saatest kellegi, ise nad teavad, kelle nad saadavad ennast esindama. Siis poesteitsi poisid, et saadavad ka, kui ma nüüd seal Kusti või Rauno, et kumbi neist tuleb. Muidugi võivad mõlemad tulla, aga sellisel juhul peab üks ise oma sõidu kinni maksma, et teistele vast saame neid sõidud niimoodi teha, et saab nagu välja teha. Ja siis otse loomulikult, aga me ei saa ilma PetSafe meestite ka mööda üle ega ümber. Nii et loodame, et PetSafe mehed siis saadaksid ka ühe mehe esindama ennast. Et kes see on, kas üks murakatest või härr Kalev ise isiklikult, vahet ei ole. Praegu ma siin videos ütlen selle värgi vaha, aga ma ei ole neile sellest kirjakest saatnud, et kuulge härrased, tulge võtke osa tead. Et noh, eks saame näha, kas tulevad, võibolla löövad vedelaks ja julgegi tulla, tead, teevad, et kardavad, et teevad enne margi täis ja ei tulegi. Et noh, selle järgi saamegi näha kohe. Et neid on seal nii palju igas tiimis, et seda asja ei ole, et ütleb, oi, mul ei olnud aega, tead. Selles mõttes, et noh, kolmest vennast ühel vennal ikka peaks aega olema. Et järelikult on sedasi, kui ei tule kohale, siis löövad vedelaks. Niimoodi, võt selline on see plaan. Ja siis muidugi see auvinde tuleb ka, nagu ma ütlesin, nagu ma ise ei ole midagi kokku leppinud, aga nagu mulle teavitati mind, et Linnamäe lihatööstus paneb seal ka vähed auvinnad välja, nii et tublid poisid Linnamäe lihatööstuse mehed. Ja siis vaatame, mis me seal veel saab. Siis kindlasti teeme selle ämbrisõidu ka ära, et see ei maksa nagu midagi, aga raja paneme püsti, auvinde saab ja siis saamegi näha, mis edasi saab. Et kes võidab, kes on kõige kõvem mees, et kes saab pärast edasi minna Otiga võistlema. Aga nüüd natuke nalja tuleb ka rääkida, mis nalja, aga vaatu midagi peab halvasti minema, siis läheb muidugi kõik halvasti. Mul juhtus imelt sedasi eelmine nädal. No mis eelmine, see on see nädal. Mis nüüd oli neljapäevasel päeval? Mõtlesin, et kuri vaim, et mul hakkab mobiili ID lõpeb järgmine kuu ära. Et lähen teen uue. Mõeldus tehtud. Läksin Pärnust Tele2 kontorisse ja puha ja sain uue kaardi ja värgi, et noh, vahet ei ole, et õhtul koju lähen. Et siis aktiveerin ära.
siis mõtlesin, lähen autoga pessu või mõtlesin, mine tea, et ei saa kaardiga maksta, et ainult sularahas või värki. Läksin, võtsin pangaautomaatis natukene sularaha. No, läksin auto pessu ja pesin auto ära ja ilus tore ja siis läksime pojaga sööma. Tahtsime minna. Läksime sööma, ilus tore. Tellime söögid ära. No, mis siis välja tuleb? Ahaa. Siis on vaja maksma hakata. Ja nii tore, nii tore, nii tore. Kalle jätis oma pangakaardi pangaautomaati. No ja, okei. Okay. Natuke sularaha oli. Saime poisiga kahe peal hakkama. Sai ära makstud, aga siis on ju järgmine nali. Mõtlesin, kuri vaim. Kaardi kaotasin ära. Jätsin sinna pangaautomaati, et nüüd täna peab viipe maksa. Mõni leiab mõni inimene, kes ei ole kõige parem. On paha inimene, siis äkki läheb, teeb kuski viipe maksega midagi värki. Paneks nagu kaarti kinni. Kuulad, telefon töötab, aga internet või panka ei saa minna. Sellepärast, et aktiveerimata on ju veel. Aktiveerida saab ju arvutis ID kaartiga. Ja võt siis niimoodi oligi. Siis eilsesin panka. Seal igavene pikk oote järjekord. Öeldi, et vajuta klahvi number 1, kui tahad, et sulle tagasi helistatakse. Vajutsin klahvi number 1. Jõudsime poisiga ära sõia ja värki ja siis tagasi selle teegi helistanud. Siis tuli järsku meelde, et LHV-l on ju nüüd Pärnus ka kontor. No, siis sõitsin LHV panka sealt, panin kaarti kinni ja tellisin uue kaarti endale. Aga võt niimoodi on, kui midagi hakkab kuski viltu minema, siis läheb täiega viltu kohe. Ja võt nii. Niimoodi. Loomulikult, jagage seda videot. Ja nüüd ma veel siia ütlen juurde, enne ma pean selle kohe alguses ütlema. Et nüüd selle sama video alla kommentaaridesse, kes osaleb, kirjutage. Osalen, kindel käpp, tulen kohale. Sellepärast, et kui meid seal ei tule, tuleb alla 20, siis ma mõtlen, et me ei hakka kõvaks ajama, et me ei teegi seda üritust. Kui meid on vähemalt üle 20, siis teeme igal 10 juhul. Nii et osalejate arv ei ole piiratud, paar tuhat siis vast ja siis vist ei saa, aga no, ma arvan, nii palju tule ka niimoodi, et andke siis kindlasti teada, et pange alla kommentaarisse, jes osalen. Jätame meelde, see on 21. mai kell 12. Nii et saab meil tore olema. Loodame, et siis on ilmad ilused ja lasta nüüd siis jääb siia nii nagu on. Tegin stikiga kõndimise pealt. Võt seda siin on, et mis hoone see on. Vaadake. Ja mul tuli veel üks asja meelde. Täna hommikupoole käisin ka kõndimas. Siis teate seda, et Raplatse on peaaegu UFO maandunud aastal 1977. Vaat niimoodi, mõelge järgi, kus kohas on, mis asi siis on. Nägin. Teine kord võib-olla ütlen, kui keegi välja juuri. Aga okei, praegu. Tšau, praegu.